Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Entrez, comment nous prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le péché, le troupeau que mène salut. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Aujourd'hui, puissiez vous écouter sa voix. Ne fermez pas vos cœurs comme au jour de révolte, comme au jour de l'épreuve dans le destin. Là, vos pères m'ont éprouvé et tenté, et pourtant ils voyaient ce que j'ai fait pour eux. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Mais voici que pour nous, le Seigneur a établi un jour nouveau. C'est aujourd'hui où le Christ entre dans son repos. Et nous qui avons reçu sa parole, nous veillons dans la foi pour entrer avec lui au lieu de son repos. Voici le temps favorable, voici le jour du salut. Venez, adorons le Seigneur. Gloire à toi, ô Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, Christ, qui nous montre la lumière. Gloire à Dieu, au plus haut des cieux. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. Affermis-nous, ô Christ, prends pitié de nous. Affermis ton Église sur le rocher inébranlable de ta parole et de ta croix. Affermis mon cœur sur la pierre de tes commandements, car tu es le seul Saint et Seigneur. Gloire à toi, ô Christ, notre espérance. Gloire à toi, Christ, notre salut. En toi, le cœur de l'amour, je possède une source de vie. Vers toi, je crie du fond de mon cœur, avant la fin de mes jours.
Psaume 45. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Dieu est pour nous refuge et force, secours dans l'angoisse toujours offert. Aussi ne craindrons-nous si la terre est changée, si les montagnes chancellent au cœur des mers. Lorsque les gisent s'ébouillent de leurs eaux, et que tremblent les monts à leur soulèvement. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Un fleuve sanctifie les demeures du Très-Haut, ses bras réjouissent la cité du Seigneur. Dieu est en elle, elle ne peut chanceler. Dieu la secourt au tournant du matin. Des peuples mugissent, les royaumes chancelaient. Il élève la voix, la terre se dissout. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. Allez contempler les hauts faits du Seigneur, lui qui remplit la terre de stupeur. Il met fin aux guerres jusqu'au bout de la terre. L'arc il l'a rompu, la lance il l'a brisée. Arrêtez, connaissez que moi je suis Dieu, exalté sur les peuples, exalté sur la terre. Avec nous le Seigneur Sabaoth, citadelle pour nous le Dieu de Jacob. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 89. Seigneur, tu es pour nous d'âge en âge un refuge, de toujours à toujours tu es Dieu. Avant que les montagnes fussent nées, enfantaient la terre et le monde. En disant revenez, fils d'Adam. Car 1000 ans sont à tes yeux comme un jour, comme hier, comme une veille de la nuit. Tu les emportes un songe au matin, ils sont pareils à l'herbe qui pousse. Le matin elle pousse, elle fleurit, le soir elle sèche et se flétrit. Par ta colère, nous sommes consumés, et par ta fureur épouvantés. Tu as mis nos torts devant toi, nos secrets sous l'éclat de ta face. Sous ton courroux, tous nos jours déclinent, nous consommons nos années comme un soupir. Le temps de nos années 60 ans, 80 pour les plus vigoureux. Mais le grand nombre n'est que peine et mécompte, elle s'écoule et nous nous envolons. Qui aura su la force de ta colère et craint la véhémence de ton bourreau? Fais-nous savoir comment compter nos jours, que nous venions de cœur à la sagesse.
Viens, Seigneur, jusqu'à quand? Prends en pitié tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin, nous vivrons dans la joie et les chants. Rends-nous en joie des jours de châtiment et les années où nous commûmes le malheur. Paraisse ton œuvre en tes serviteurs, brille ta splendeur sur leurs enfants. La douceur du Seigneur soit sur nous, confirme l'ouvrage de nos mains. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Donne la paix, Seigneur, à ceux qui gardent ta parole. Psaume 99. Acclamez le Seigneur terre entière, servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur, est Dieu. Il nous a fait et nous sommes à lui. Son œuvre et le troupeau de son bétail. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cantique d'Isaïe, page 299. Ouvrez, ouvrez, frayez la route. Enlevez tout obstacle du chemin de mon peuple. Car ainsi parle le Saint, le Très-Haut, qui habite une demeure inaccessible. Saint et Très-Haut, je demeure, tout en étant avec l'homme humble et contré. Pour animer l'esprit des humbles, contre la vie au cœur contrit. Elle n'est pas pour toujours ma querelle, je ne persisterai pas à m'irriter. Car devant moi tout souffle périrait, les vivants que j'ai faits expireraient. L'iniquité de sa violence m'a irrité, et me détournant je l'ai frappé. Rebelle, il suivait les chemins de son cœur, mais ces chemins je les ai vus. Cependant je le guérirai, le conduirai, lui et tous ses affligés. Leur prodiguant le réconfort, faisant éclore la louange sur leurs lèvres. Paix à celui qui est loin et à celui qui est proche. Oui, je le guérirai, a dit le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De Fulgence de Ruspe au VIe siècle. Rappelons-nous, mes frères, les paroles du Seigneur.
Aimez vos ennemis et faites du bien à ceux qui vous haïssent. Voyez, le Seigneur nous ordonne d'étendre notre amour jusqu'à nos ennemis. Et le cœur du chrétien doit comprendre même les persécuteurs dans sa bienveillance. Et quel salaire sera versé pour cet ouvrage? Quel don accordé à ceux qui auront obéi à ce précepte? Le salaire qu'il prépare à la charité, qu'il nous le montre, celui qui par l'Esprit Saint veut bien répandre cette charité dans nos cœurs, qu'il nous dise ce qu'il rendra au mérite de notre amour, celui qui veut bien nous donner, sans mérite, de notre part, cet amour même, qu'il nous dise lui-même la grandeur de ce qu'il promet. Ainsi, vous serez les fils de votre Père qui est dans les cieux. Peut-être l'ordre d'aimer les ennemis apportait-il tout à l'heure quelque amertume. Que soit douce à l'obéissant la récompense qu'on lui promet. Pour pouvoir dépasser l'amertume, qu'il garde dans son cœur le goût de cette douceur. Tout homme qui aura aimé ses ennemis sera fils de Dieu. Ce qu'on donnera à ces fils de Dieu, l'apôtre nous le fait connaître. L'Esprit lui-même, nous dit-il, rend témoignage à notre esprit que nous sommes fils de Dieu. Si nous sommes fils, nous sommes aussi héritiers, héritiers de Dieu, co-héritiers du Christ. Écoutez donc, chrétiens, écoutez, fils de Dieu. Si vous voulez posséder l'héritage de votre Père, payez à vos ennemis et pas seulement à vos amis la dette de votre amour. Qu'à personne ne soit refusé cet amour qui est le trésor commun de tous les hommes de bonne volonté. Possédez-le tous ensemble et pour l'avoir davantage, faites-en versement au mauvais comme au bon. Car ce bien n'est pas de la terre mais du ciel. Aussi la part de l'un ne réduit-elle jamais celle d'aucun autre. La charité s'accroît autant que diminue l'avarice, et l'homme que l'égoïsme a cessé de tenir captif, la charité le rend toujours libre. Jérusalem, Jérusalem, combien de fois j'ai voulu rassembler tes enfants. Écoute, Seigneur, et prends pitié. Mes
te souviens pas des fautes de nos pères, mais de ton amour et de ta tendresse pour nous. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Comme les disciples s'étaient rassemblés autour de Jésus sur la montagne, il leur disait : Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi. Eh bien, moi, je vous dis, aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent, afin d'être vraiment les fils de votre Père qui est dans les cieux. Car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons, et tomber la pluie sur les justes et sur les injustes. Si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense aurez-vous? Les publicains eux-mêmes n'en font-ils pas autant? Et si vous ne saluez que vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Les païens eux-mêmes n'en font-ils pas autant? Vous donc, soyez parfaits, comme votre Père céleste est parfait. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite de force le salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est l'ange à notre Père Abraham de nous donner affranchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Donne le Seigneur en justice et sainteté, devant sa face tout organe d'enfant. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, Dieu saint immortel, aie pitié de nous.
Comme nous l'avons appris du Sauveur et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu de toute la création, tu as voulu que l'évêque Saint Polycarpe soit au nombre de tes martyrs. Accorde-nous à sa prière de prendre part comme lui à la coupe du Christ, pour ressusciter à la vie éternelle. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur. Nous